Lena. Reit Lena, Cadeirydd y Côr, beth sy'n mlaen mae heno? Mae'n noson fawr mae heno. I ni'n Lansio Côr Corisma. Dyma hi, cico sodle. Mae'n bron yn 10 blynedd ers i ni ddechrau'r côr. A wedi penderfynu falle bod rhaid nodi hynny. A fe nath Eifion o gwmni Talent Cymru holi ni, a o'n i'n fod yn recordio CD. Sa'n gwybod pam? Wel, ni'n gwybod pam, achos fe weles i chi yn ymarfer lawr yn Cwmann rhywun yswedd, o'n i'n rhywbeth Gymraeg, ni'n cofio'n iawn, ac fe sylweddolus yr adeg hynny bod na ansawdd dda i'r canu, bod na balans da i'r canu, ac fes i gysylltu gyda Cerys ac a fe wedi dod o fyny man, really, so pob cwyniad gyda'r byrchiad. Mae'n werth i'w rando, achos mae'r Côr Corisma un o'r côrau Cwmann, y côr sydd yn cystadlu llawer yn y lleol, ond maen nhw'n bod sydd Côr Cwmann ydy nhw, nhw'n rhaid gorau sydd yn mynd i'r gwir ar hyn o bryd yn y marn i. Mae'n siŵr bod fi pobl yn prynu CD yma, bydd yn barn wedi. Oren, le mae dod o hyd ar CD yma ar gyfer anreg Nadolig, Lena? Wel, am compliment, mae'n werth gwrando ar y CD. Mae hanner y gwerthiant yn mynd i ymchwil cancr Cymru leukemia. Mae lwyd i'r côr yn ei werthu fe, a mae fe'n anreg Nadolig delfrydol i roi yn y hosan. Diolch yn fawr iawn. Iawn, diolch i chi. CD ar gael wedyn yn bob siop sydd yn Nghymru wedyn gwir, ni'n dysbarthu ddysgu. Ydych chi wir? Wel, da iawn. Diolch yn fawr iawn i chi.